Okey, hai, salam sejahtera. Assalamualaikum kepada rakan-rakan dunia entertainment. Okey, hari ini saya nak tunjukkan sedikit tutorial tentang software Reaper. Okey, software Reaper ni kita boleh dapatkan secara percuma kepada yang berminat untuk buat rakaman menggunakan komputer ataupun laptop. Reaper ni kita senang dapat, so kita boleh download dia secara percuma melalui Google. Kita type Reaper, nanti saya akan letakkan link dia di description di bawah channel saya ni, di bawah YouTube saya ni. Nanti saya letak kat situ, nanti anda boleh download lah menggunakan komputer. Jangan menggunakan handset, tak boleh nak download pakai handset, kena menggunakan komputer. Buka Google, kita download. Okey, so Reaper ni kegunaan dia, kita boleh record untuk recording rakaman multi track ataupun live track. Kalau kita nak buat lagu ke, nak rakam live band track ke apa ke, itulah dia punya kegunaan Reaper punya software lah. Okey, so kita tengok cara yang seterusnya. Okey, ni dia reka bentuk Reaper V5.0 saya pakai ni. Okey, so untuk langkah pertama kita kena set up dia punya interface. Kita klik sini sebelah kanan. So dia ada 4. Okey, ada 4. WDM, direct sound, wave out, audio, dummy audio, wasapi. Okey, yang penting kita kena set ianya jadikan ASIO. Apabila kita menggunakan apa-apa saja interface recording, apa-apa saja jenis jenama interface recording, kita kena set ASIO. Okey, macam saya pakai, ada 2 mixer saya pakai interface recording. Saya pakai Zoom Live Track L20 dan Zoom R16 R24. Okey, R24. So sekarang yang saya pakai ni Zoom L20 punya driver lah. Apa yang penting kita kena download. Kalau sesuatu bisa kita beli, tak kira lah bisa Zoom ke, Soundcraft ke, Alien Hit ke, apa jenis lah, ataupun Behringer ke, yang 32 track punya tu, kita kena download dia punya driver dia. So kalau kita tak download driver dia, so kalau kita tak install driver dia, mana nanti Reaper tak akan detect kita punya mixer interface untuk record ke dalam Reaper. So bermakna kita kena download setiap mixer, apa yang brand kita pakai, kita kena download dan install dulu, baru Reaper dapat detect. Secara automatik dia akan detect kita punya driver mixer. Okey, saya dah pakai Zoom. Untuk mixer Zoom ni dia ada 20 track. So kita set up kat Reaper track 1, last dia sampai 22 track. Okey, untuk output dia ada 4, 1 sampai 4. Itu untuk Zoom ni lah. Okey, kalau untuk mixer, contoh kita pakai Behringer yang digital 32 channel tu kan, apa dia punya nama pun saya dah lupa dah, ataupun Midas ataupun Soundcraft, kita kena tengok sini berapa dia punya penghantaran input dia, input dia punya masuk lah. So kalau contoh, kalau macam ni 22 track. Kalau macam Soundcraft ada 32 track,
ataupun Midas ataupun Behringer akan ada 30 track. So kita set up daripada sini first, last sampai 20 track ataupun 30 track. Untuk output, kalau macam zoom ni left track L20, output dia ada 4. So first, last 4. Ok, kalau macam interface recording tu jenis yang ada 2 track, sama juga. Okay, dia akan jadi 1, 2. So 1 akan 2. Ok, itu cara dia. So yang lain-lain kita tak payah usik, tekan ok. Ok, cara yang kedua untuk input. Input, kita buka insert new track. Ok, insert new track ni saya akan tunjukkan cara untuk interface yang hanya pakai 2 track saja. Interface 2 track. Ok, dia ada 2 cara, mono, stereo. So kita tekan ni mono. Sekarang ni automatic dia dah detect saya punya mixer ni left track L20. So di sini 20 track mono. So yang ni stereo. Kalau kita nak record stereo, kita tekan stereo, tekan input stereo. Track ni 1 sampai 20 dan input stereo. Kalau bagi mixer yang jenis pakai 2 track, dia akan tulis 1 dengan 2. Ok, itu kita nak record live sound. Mana 1 dengan 2 tu kita kena linkkan dia menggunakan input stereo supaya boleh dapat sound stereo. Kalau kita tekan mono, nanti dia akan jadi sebelah left ataupun right. Itu mono. Stereo kena pakai 2. So kalau untuk interface yang 2 channel, so tak payah banyak track, ni saja track dia. Ok, so nama kita tulis nama lah, type nama dia apa kita nak, tajuk dia kita nak tulis kan. Ok, untuk cara yang kedua, bagi yang pakai mixer digital multi track, zoom L20 ataupun Midas ataupun Behringer ataupun Soundcraft dan lain-lain brand, kita menggunakan insert multi track. Multi track ni kita tak payah buat macam tadi, kita nak tekan satu kan, select satu track. Banyak kerja lambat. Ok, macam ni kita pakai 20. Kita tekan 20, automatic dia akan jadi macam ni. Ok, jadi macam ni. So nanti kita akan set sini. Yang pertama, kalau multi track ni kita tengok daripada track 1 sampai 20. Kalau kita tekan semua ni, semua akan bunyi. Kan, semua akan bunyi. So kita kena set up dia satu-satu. Kalau tidak, semua sound sama je. Track 1 sampai 20 track vocal saja kan. Kalau bass drum nanti bass drum saja semua 20 kan. Itu cara dia. Okey. Kita set up macam ni. Okey. Track pertama, contoh kalau kita pakai kick, gunakan input mono 1. Track 2, input mono 2. Track 3, input mono 3. Track 4, input mono 4. Dan sampailah berapa channel kita nak pakai untuk kita record. Kalau 20, 20. Kalau 24, 24. Kalau 32, 32. Itulah cara dia. Nanti baru kita dah siap setting semua, kita letaklah channel. Contoh macam ni, kita letak kick. Track 1 kick, track 2 snare, 3 ni tom-tom ke ataupun hi-hat ke kan. Ikut creativity masing-masing lah. Sampailah track berapa kita pakai. Ok,
Okey, dah siap nanti, dah siap setting semua, barulah kita tekan record. Okey, test. Okey, sekarang anda tengok record yang masuk adalah track 1 saja. Track lain tak ada. Ni dia akan jadi mono. So kalau kita record pada mixer digital, Midas ke Behringer ke apa ke, kalau kita menggunakan laptop ke apa untuk karaoke ke, masuk input daripada mixer, akan kita buat jadikan dia stereo. Kita kena set stereo lah. Stereo ni contoh macam ni. Cek. Okey, test. Ini stereo. Biasanya kalau kita nak record live, kita malas nak bawa by track, kita akan record stereo, mana dia akan jadi left right. Kalau pakai mixer multi track pun sama juga. Untuk line laptop ataupun komputer, untuk line audio untuk lagu lah, kita kena set macam ni. Okey, kira-kira itu tadi sedikit konten daripada saya, sedikit tutorial tentang cara penggunaan software Reaper ni. So selamat menonton. Saya harap sedikit fokusan saya sini dapat anda belajar sedikit sebanyak tentang apa yang saya tunjukkan ni. Sebab saya pun baru belajar kan, apa yang ilmu saya ada saya akan ajar pada rakan-rakan lah di YouTube yang berminat bahagian recording ni. Okey, sehingga jumpa lagi di lain episod. Nanti saya akan upload konten-konten yang lain. Okey, jangan lupa like dan subscribe, support saya punya channel. Terima kasih sudah menonton. Bye bye. Assalamualaikum.